Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga Alex, manipod Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Narigat ti kasasaad mi iti biyag, at daanak iti asawa ken dua nga anak. Katrugyak man ti agsalaysay, idi agpakpakada ti asawak amapanbangged iti syudad. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Alex dito'y programa tayo, Dear Mr. Lovely. Kaya't kumati mapanmangged ijay syudad, Alex. Iti kasta, makatulong akken ka. Nagrigat mo dito, itawan master ka na trabaho. Sa dino nga ron ti pagnaadam, numapangkay jay syudad. Ado ti istein at trabaho ang mabali na serkan. Panawam dagiti ubing? Adamot ni nanang akatulungam ang mga sikaso kadakwada. Ay, kasano, no ko nakasaan ka palubusan? Pangaasim ko malakay tapalubusan, nak. Isupay mo ti masweldok. Saan ka madanagan? Tagawid ak mo ti binulan. Sige man lang. Palubusan ka. Ngam binulan nga agawid ka, ah. Wen lakay, ikarikday ta. Tatang, sa dino ti papanan ni nanang. Ijay syudad. Anya nga iti aramidin na ijay? Agsapol iti trabaho na. Kaano nga agawid ni nanang? Intun addang kwartana. Kasta ka di. Mabayag ka di. Dahil tatijak maibaga anak ko. Anusan yung aurayan ti panagawid ni nanang yo. Napan nagsapol iti kwarta. Iti kasta. Addan tumaigatang kadag iti masapsapol yo into nagawid. Un tatang. Saan mo lat ako man na pinalpalubusan ti asawam? Narigat, numayadayo kadag iti anak yo. Nagrunak it babasit pa'y dagiti anak yo. Agpilit mo't nga road nanang. Ang mga nuaglibas pa'y nusaan ko apalubusan. May mayat ko bamit lang. Ano iso ti mga sikaso ka dagiti anak yo. Iti kasta, saan amaya dayo tirik na dagiti ubinggan kwa na. Ala, anusan nyo kumalatan nga asikaswan dagiti anak ko, nanang. Kita niya pa hingay. Kapilitan na siya ti mga sikaso kadakwada. Agyamanak nanang ah. Sana bali? Binulan kanumat nga agawid ni Margie. Kumusta ngay bakit? Nakasapol ka kadimot langit ipagtrabahoam dita syudad? Wen lakay, aglako ak iti basit a grocery. Stay inak. Nasayat mat nga rod no kasta bakit? Da kayo ngay, kumusta kayon? Kumusta dagiti ubing? Dayjay, damdamagan da no kaano ti panagawid mo. Sikapay la kumatimakam mo kadakwada lakay ah. Saan mo idabaybayan? Wen, bakit? Saan ka mandanagan? Tadda ni nana nga katulungan. Napanmot gayam ijay syudad ni bakat mo, pare Alex. Wen pare, kaya't namot ti mapanmangged. Iti kasta, makatulong ka no kanyak. Ay kat nasayat ano kasta, pare. Saan ka di nga damat ni bakat mo ijay syudad amang mangged? Un pare, iso nga rutin na kaamwak. Nakita na kano ni bakat mo ijay syudad. Stay in kadimot ni bakat mo iti trabaho na? Un pare. Anti na je pagtrabahuan na. At nabukod na kwarto. Mabalin ko pa iti makiturong ijay no kasta amapan ko sa rungkaran ni bakat ko. Apay, saan nga gawawid ni bakat mo ditoy? Agaw-awid no magagat nga gawid, pare. Ang sumadot, siyak ti mapan ijayan na. Pagpasyarak mo't langan Ay kat nasayat ang arod pare. Ta nagkita da bakit mo, kan ni bakit ko ijay syudad. Oh, adto iti parakan ka, Lily. Wow, nagpinta sa bestida. Thank you, nanang. Welcome, anak ko. Adto'y matiparakan ka, June. Sapatos ka di daytoy, nanang? Wen. Ala, luktam-tap no makitam. Wow! Kitam, tatang.
nagpintas a sapatos. Addan baro a sapatos ko, tatang. Thank you, nanang. Anadam tapno sana madadahil adagos. Tatang. Thank you, nanang. Welcome, anak ko. Adamot ginatang ko para ken kalakay. Iti kasta, ada usarem ama panidya bangkag. At iti kalugong mo, talo day ta. Saan ka kuman ang naggastos pa'y? Adamot usarak di ta kalugong. Wen atap no masukatan mo't. Ay wen gayam, ni nanang. Adda duster na ginatang ko. Napan naglabay di waig. Saan pa'y matasimang pa'y? Ala, itad kuntulatan inton sumangpet. Ala nga ron, ipadas yun dagita ginatgatang ko para kada kayo, lilikan dyan. Tagluto akmat iti naimas asidaan tayo. Tulungan kan, bakit? Tanlula nga aldaw mo dito'y. Agsubli ka manayin. Jak pa'y na ipahapas ti iliw kukin ka. Gustamat tindag iti ubing. Danda ni Dida kaya ti mapanag-eskwela itay. Aganos tayo lakay. Kitaam kat nakagatang akmat iti baro nga usardan ada trabaho. Sa bagay Alang arod, agan-an nagkakanayon ni Jay Sudad. Saan mo abaybayan ti bagim? Wen, uray si kamat Saan mo abaybayan dagiti anak ta? Di ka madanagan kadakwada. Saan ko abaybayan dagiti anak ta? Sige nga rodan lakay. Agpakada akon. Apay matasaan ka makawi di tabulan ako na, Margie. Saan nakarod na palubusan ti amok. Tawan kadwa nang agbantay dito'y grocery. Imikat dagiti daduma kadwami. Kasano nga rod na ita? Kailiw da ka pa'y dagiti ubing. Agpauitak laangan iti may gatang nyo iti masapsapol yung. May atlat na kumamit agawid ka bakit? Anya nga iti bagak ka dagiti ubing. Kasaumpay lang dagiti ubing Ipakaawat mo kadakwada ti amin. Ay, anya pa nga rod. Sige nga rodan, ibabakon ti cellphone. Bye. Bye, bakit? Rumbang kumamit nga ikanda iti day off ni Margie at adakat nga rod pamilya na. Anya nga rod ti maramidan, nanang. Kat saan da kanumit palubusan. Sa nabale, tanagpauit kanumit. Ay, na yan. Anyalangan nga, iti baga dagiti anak yaw. Ipakaawat kong tulatan kadakwana inton sumangpet da, nanang. Hisapay namnamaan da sumangpet itati inada. Hawan nga rod. Agliday lakit di dagijay. Inton sumangpet da nga wanggayam ti inada. Ay, kaasimat dagiti apukok. Mangnamnama da iti awan. Apay nga sana nagawid ni nanang, tatang. Awan nga rod, tatang. Saan ka di nga itati panagawid na? Dayta nga rod, anak ko. Saan ka no pinalubusan ti amo na? Tawan ka duwada iji grocery pagtrabahuan na. Anya maton. Kailiw ko ni nanang. Kaano nga iti panagawid na? Dayta ti jak amo, anak ko. Saan ko matan na nadamag? Apay nga asan da palubusan ni nanang nga agawid? Anya nga rod ti maramidan na nga, anak ko. No saan damot palubusan. Kunaklakit din no makita ko ni nanang. Oray siya nga rod, manong. Ala, saan kayo nga gladingit? Mapantayo jay iliinton bigat. Mapantayo irwar ti impawit ni nanang yo. Tagumatang tayo iti kayat yo asidain. Anya, saan ka man na makaawid ita abulan? Pasensya kan, Alex. Ado nga minti matrabaho dito'y. Iso asaan da kapalubusan. Amo damot nga da pamilyam. Imposible asaan da kapalubusan nga agawid. Anya nga rod ti maaramidak ngay no saan da kapalubusan. Umawag ka nga rod inton malam Inton sumangpet dagiti anak ta. Sikat ti makisarita kadakwada. Sikat ti agpalawag no apay asaan ka makaawid. Busy ak itikas jay nga oras. Sikan tulatan ti makaamo ang makisao kadakwada. Kaasimat dagiti anak mo. Kailiw da ka na yan. Saan nabali ata? Da kamot dita. Sikala ko man ti makaamo kadakwada, Alex. Nalangarod. Kat sapay la kuma. Ta makaawid ka matan inton sumaruno abulan. Pangduan na buulan asaan ang nag-aawid ti asawam, Alex.
Anya ngay ti mapaspasamak ken kuana. Tsaka mo, nanang. May samot ti rason na. Saan ka no palubusan dagiti amo na? Day tanga-tanga agpayso ti rason. Imbagak pa nga rod nga umawag, inton addan dagiti ubeng. Ngam, di namot kayat. Busy ka no, itikas day nga oras. Sa kanulatan ti makamo amang kasao kadagiti ubeng. Apay nga tano ibagam ada kayo ti mapanagpasyari ti ayan na. Isupay ti plete, minanang. Kansan na nairwam dagiti ubeng agbiyahe. Sigurado ang maulaw da. Tatang, saan ka di pa'y ngay mawag ni nanang? Saan pa nga rod, anak ko? Da kayon ang amin ti mangawag ken kuana. Saan ko matamawagan ti number na? Apay ngay. Ang mga no at damat dakas ang napasamak ka ni nanang, tatang. Habayan nyo. No saan ko lata mauray ti awag ni nanang nyo? Mapanak iti amok, tagdamagak. Mapan nga min ijay syudad day jay akong parek. Baunag, apakumustaan na ni nanang nyo. Nakaumay ka mat, pare. Kaano ka di tinaodian na panami jay syudad, pare? Nabiit lang, pare. Apay ka di, ada problema. Parikot ko ni bakit ko, pare. Saanin nga umawawag? Kanjak maten maawagan ti numero na. Madanaganak. Amang ano adamot ang dakas ang napasamak ken kuana. Pare, jak ko makaya ti makibiyang. Ngamtangay si ka mati masidag ang nagdamag kanyak. Ibagakon kan katipod no. Ha? Anya apod no, pare? Pare, masikog ni bagat mo. Kat adda ka din na ijay syudad. Anya? Agpaiso ka di day tangay bagbagan, pare? Uwan, pare. Ni bagat ko amis mo tinang ibaga. Isumit lagayam, nanang. Isumit lagayam asanin nga gawawid ni Margie. Ala, saan mo nasagitan ti asawa anak ko? Agbalin ka na tibker para kadagiti anak mo. Ti panunutem ita. Noan niya ti ibagam ka dagiti anak mo. Sakla ko man pinalubusan ti asawa ka mapan ijay syudad, nanang. Saan mo mat nga amo akas tagayam ti arabiden na? Ala, saan mo napabasulan ti bagim? Awan sa bali nga akin basol no ti asawa. Tatang, ibagayo kumakada kami kanilili ti makagapo. No apay asaanan nga agaw-awid ni nanang. Uwan nga rod, tatang. Apay ngay asaanan nga agpakita kada tayo ni nanang. Anak ko. Diyaka mo, no kasanok nga ilawlawag kada kayo ti amin. Ngam saan tayo siguro na napatag kininanang yo? Tano napatag tayo, agpakita ko mamat. Kaya ta sa munday ta? Nalipatan na tayo ni nanang. Ala, saan yun napanunutan ti inayo? Ti panunutan nyo kat ti panagadal yo. Kaya't ko nga uray saanin nga agaw-awid ti inayo. Ipas na kiulata ti agadal, ha? Iti kasta, makalpas kayo. Ikarigatan kayo apagadalin, anak ko. Uwan, tatang. Agpadangadan iti kolehyo da June kanilili. Bilhibak matkan ka, anak ko. Gaputaim pamaysam ti amin mo kadagiti anak mo. Katsan kan anak asawa pa'y. Gaputan no makiasawa ak manen, nanang. Ang mga nusaan ko ang maaramid ti obligasyon ko kadagiti anak ko. Pagyamyamanak iti Diyos, tauray ka sa no arigat mo, na ikarkarigatam nga insakad ti panagadal da. Awan, nanang. Ket addan ni John iti maudi at tukad ti kolehyo. Itapay laang, kablaawan kan, anak ko. Ita, agpadan nga da trabaho dagiti anak ko, Mr. Lonely. Mangrugi meten ti panagkapsot ko. Ket pulos adidak binaybayan dagiti anak ko. Ket babaan met iti Facebook, nasarakan da ti inada. Ngem addalata kanyak ti atensyon da. Tuy pagayam mo, Alex.
Agyaman nakpagayam Alex iti daytoy apakasaritaam ket ti makunak dahita ti supapak ti panang paadal mo kadagiti anak mo. Saan danto amalipatan ti kinasayaat mo nga ama. Ket sigurado nga ipateg ken taripatwenda ka agingga iti panagkapsot mo. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Alex. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kanin surat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay parang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.